איך ווייס ניט, ווי וועלן מיר טאָן? איך וועל פֿאַר דעם וועלן מיר מיט אײַך, כ'וועל אײַך דערציילן און נאַכהער באַווײַזן די פֿאָטאָגראַפֿיעס, אָדער גלײַכצײַטיק, ווי איז אײַך באַקוועמער. די ערשטע פֿאָטאָ, איך וויל אײַך זאָגן, אַז איך בין געבליבן איינע פֿון אַ גרויסע משפּחה. ווען מיר וועלן רעדן וועגן געטא, וועל איך אײַך דערציילן. איצטער, דאס איז א פאטאגראפיע וועלכע אויף אידיש איז אנגעשריבן. מיר אלע קענען לייענען און שרייבן. דאס איז דער ערשטער קלאס, און דאס איז, אהא, ניין, ניין, ס'איז זייער אריגינעלע. ניין, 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 אה, יא, וואס די, אהא, מיר אלע קענען לייענען און שרייבן. דאס איז שפרה שבת. דאס איז די באבע פון וויינרייכן, דאס איז די פרוי פון שבת. די וואס האבן געלערנט אמאל דאקטער אייבאליט אין רוסיש איז געווען א ס'איז דא אין א פילם איז דא עס איז דא אין אפערע האט מען געשטעלט פאר קינדער דאקטער אייבאליט דאס איז דאקטער שבת איז וועגן דעם געווען אנגעשריבן וועגן שבת וועל איך אייך דערציילן שפעטער דאס איז שפרה שבת. איז געווען איך וועל אביסל דערציילן וועגן דער שול דערנאך. אין ווילנע, א שטאט פון פארשיידענע נאציאנאליטעטן, האבן עקסיסטירט פארשיידענע שולן. רוסישע גימנאזיע אויפן נאמען פון פושקין, דאס רעד איך וועגן פאר דער מלחמה, א ליטווישע גימנאזיע, עס זענען ניט געווען קיין דיפלאמאטישע באציאונגען צווישן פוילן און ליטע צוליב ווילנע, אבער פונדעסטוועגן איז א גימנאזיע א ליטווישע געווען אין ווילנע פאר דער מלחמה. א ווייסרוסישע גימנאזיע, פראגימנאזיע, איז געווען אין ווילנע. נו, און פארשטייט זיך, אזוי ווי דאס איז געווען פוילן, פוילישע שולן. און זייער פיל שולן פאר אידישע קינדער. מיר וועלן מיט אייך רעדן וועגן די שולן פאר אונז וועלכע האבן זיך דא געלערנט אידיש. און ווי פארשטייט זיך, עס איז געווען רעליגיעזע ווייניג שולן, אסתר רובינשטיין שול, דאס איז געווען א שול פאר מיידלעך, ס'איז געווען פאר אינגלעך רעליגיעזע, אבער ווילנע איז ניט געווען קיין שטאט פון רעליגיעזע שולן. עס זענען געווען שולן אין אידיש, עס זענען געווען שולן אין העברעאיש. איר וועט זיין א יעדן פרייטיק וועט איר זיך טרעפן אין אונזער קהילה, דאס איז געווען תרבות גימנאזיע. א העברעאישע גימנאזיע. מ'האט זייער זיך געמיט אז די שילער זאלן רעדן עברית. אבער אין ווילנע האבן אלע גערעדט אידיש. ניט נאר אידן. די גרעסטע טייל איינוואוינער, ניט אידן, האבן אויך געקענט אידיש. די שילער פון תרבות אז זיי פלעגן גיין אין שטאט און רעדן צווישן זיך אידיש אדער פויליש האבן געדארפט צאלן געלט פאר פאר אויפצושטעלן ישראל, מ'האט געדארפט באצאלן פאר דעם געלט. אריינטראגן געוויסע געלט. די זעלבע זאך איז געווען אין קאוונע אויך. אין די שולן זענען געווען אי די אידישע אי די העברעאישע שולן זענען געווען פריוואטע. זיי מ'האט געדארפט צאלן פארן לערנען. אבער אויב ס'האבן זיך געלערנט צוויי קינדער אין דער זעלבער שול האט מען געדארפט צאלן א העלפט, 50%, און אויב עס האבן זיך געלערנט דריי קינדער. האט מען פארן דריטן ניט געדארפט צאלן. מיין פאטער איז געווען א אינסטרוקטער אין ארט, איר ווייסט וואס ארט איז, איא? ניין? וועל איך אייך שפעטער זאגן. דאס איז א פאליטעכניקום אויף אידיש, איך וועל רעדן וועגן ארט, און דערפאר האט מען פאר אונז געצאלט, פאר מיר מיט דער שוועסטערל האט מען געצאלט 50%. די יעדן מאל ווען ס'פלעגט זיך ענדיגן דער חודש פלעגט מען קאנטראלירן ווער עס האט ניט באצאלט, און מ'פלעגט זיי ניט אריינלאזן אין שול. מיר פלעגן זיי זייער מקנא זיין, פארוואס דארפן מיר זיך לערנען און זיי קענען גיין אין שטוב און זיך ניט לערנען? עס זענען געווען גימנאזיעס פאר אידישע קינדער אין פויליש, אויכעט פריוואטע, אבער דארטן האבן זיך געלערנט די רייכע אידן, די קינדער פון די רייכע אידן, ווייל דארטן איז געווען בעסערע באדינגונגען, מיט די עקזעמענעס האבן זיי ווייניגער געדארפט האלטן, מיר האבן זיי ניט ליב געהאט. ווייל זיי האבן זיך אויסגעטיילט די. חוץ דעם זענען געווען שולן ביים שטאטראט אין פויליש פאר אידישע קינדער, אבער דארטן האט מען ניט געדארפט צאלן, דאס האט געהערט צום שטאטראט, דארטן האט מען ניט געדארפט צאלן. דארטן האט מען ניט געדארפט, זיי האבן געלערנט אלץ אין פויליש, אבער זיי האבן אויך געלערנט אידיש ווי א שפראך. זיי האבן שבת ניט געלערנט, אלע פוילישע שולן האבן דאך געלערנט שבת, פלעגן מיר זיי רופן שבתובקע, ווייל אין שבת האבן זיי ניט געלערנט. נו, ס'איז די גרעסטע טייל וועלכע האט זיך דארטן געלערנט איז קינדער פון מענטשן וועלכע האבן ניט געקענט צאלן פאר די שולן פארן לערנען. ווילנע, דאס איז די וויגעלע פון דער אידישער וועלטליכער שול. אין 1907 יאר איז פארגעקומען די ערשטע קאנפערענץ פון וועלטליכע לערער אין ווילנע, וועלכע האט פראקלאמירט אז די אידישע שול מוז זיין א וועלטליכע, ניט קיין רעליגיעזע, און אז די לערן-שפראך אין דער שול איז אידיש. די אידישע שולן אין ווילנע האבן געהערט צו צבק, צענטראלער בילדונגס קאמיטעט. אין פוילן איז געווען צישא. אין ווארשע למשל האבן די אידישע שולן געהערט צו צישא. מיר צבק איז געווען ווי א טייל פון צישא, אבער דאס איז געווען אין ווילנע און אין שטעטלעך לעבן ווילנע. די אידישע וועלטליכע שול האט פארנומען דעם אויבן אן צווישן אלע טיפן שולן, סיי לויט דער צאל קינדער וואס האבן זיך געלערנט, און סיי לויטן ניווא, דעם פעדאגאגישן ניווא. כ'האב אייך געזאגט ווי א ביישפיל ווער זענען געווען מיינע ערשטע לערער. א דאנק די אידישע שולן איז אין ווילנע אויסגעוואקסן א פאלקס אינטעליגענץ פון סוף 1939 יאר האבן אין די אידישע שולן זיך געלערנט אידיש וואס מען האט געלערנט 2200 קינדער אין די אידישע שולן. אגב איז צבק געשאפן געווארן אין 1919 יאר. צענטראלער בילדונגס קאמיטעט. מען האט זיך געמיט אז אין ווילנע זאלן די אידישע שולן זיין אין פארשידענע ראיאנען פון שטאט, די קינדער זאלן קענען מזדמן געפארן אין שול זיך לערנען. כ'וויל אייך זאגן אז א חבר האט געוואוינט. וואס זיינע פאטאגראפיעס האב איך דא געקראגן. ער האט געוואוינט הינטערן שטאט, דאס איז 9 קילאמעטער, 8. ער פלעגט יעדן טאג, ער און די שוועסטער פלעגן יעדן טאג צופוס גיין אין שול. איצטער מסתמא קינדער דארפן צוויי טריט דארף מען פארן. איך וועל אייך אנרופן עטליכע שולן, שפעטער וועל איך אריבערגיין צו די שולן וואו איך האב זיך געלערנט וועלכע זענען מיר נאנט. עס איז געווען די דינענזאן שול, זעקס קלאסן, 200 שילער. שלום עליכם שול, זעקס קלאסן און א פאראלעלער ערשטער קלאס, ערשטער קלאס זענען געווען צוויי. פאלקשול אויפן נאמען פון לייזער גורוויטש, זיבן קלאסן, 280 שילער. א שפיל-פלאץ, א ביבליאטעק פון 2500 אידישע און פוילישע ביכער. אין יעדער שול איז געווען, האט געווען אומבאדינגט א ביבליאטעק. מיר וועלן נאך רעדן וועגן אלגעמיינע ביבליאטעקן וואס זענען געווען, אבער אין יעדער שול איז געווען אומבאדינגט א ביבליאטעק. ס'איז געווען דארט, די שול האט געהאט א שפיל-פלאץ מיט ספארט פארנעמען, א גארטן, ווינטערצייט א קלוב פון עלטערע קלאסן, און האט זיך געמיט אין אלע אונזערע שולן די קינדער אויך פארנעמען אין די אוונטן צו ערציען זיי בעסער. די פרוק קופער, די גרעסטע, איינע פון די גרעסטע שולן, פאלקשול, איז געווען פרוק און קופערשטיין, ס'איז געווען פרוק שול און קופערשטיין שול, מ'האט פאר העכער 500 שילער, 14 קלאסן זענען געווען דארטן. אין 34סטן יאר די גרעסטע אידישע פאלקשול אין ווילנע, א רייכע שול-ביבליאטעק, שול-ווארשטאטן, עפנטליך ארויסטרעטן, למשל מיט דער אפערע, איר ווייסט מסתמא עס איז אין לעבן ווארשע אין מעדזישין געווען דער קלוב סאנאטאריע פאר מעדעם סאנאטאריע פאר אידישע קינדער, איר ווייסט ניט, דאס איז אין לעבן ווארשע געווען, דארטן איז געשאפן געווארן א קינדער אפערעטע, געשאפן האט עס מאטקע גילינסקי, די קינדער האבן אים גערופן דער באצקע. דער באצקע, דער טאטע. עס איז געווען א גרויסע שול פאר אינגלעך, א אינגל שול, מפיצי השכלה, וועלכע האט שפעטער געקראגן דעם נאמען פון דאקטער שאבאט. ווען דאקטער שאבאט איז געשטארבן אין 35סטן יאר, נאכדעם איז די שול געווארן אויפן נאמען פון דאקטער שאבאט. ס'איז געווען א רייכע ביבליאטעק, א שולגארטן, א בלאז ארקעסטער, א סטאליעריי ווארשטאטן, שלאסעריי ווארשטאטן. מען האט זיך געמיט די קינדער אויך אין אויף האנט-ארבעט צו אויסלערנען געוויסע טעכנישע זאלן האבן געוואוינהייטן. עס איז געווען א ספעציעלע שול פאר אפגעשטאנענע קינדער. דאס איז געווען דארט וואו די געהינט, נו מיר וועלן מיט אייך אין שטאט ניט גיין, דארט וואו עס איז געווען אין צענטער אויף געדימינו, דארט איז די שטאט געווען, און דער דירעקטאר פון שול איז געווען לוויטע לעווין. און מיר פלעגן זאגן אז מיר וועגן וועלן זאגן אז א שטייט אפ, מען דארף דיר אוועקשיקן צו וויטען זיך לערנען, זענען דארטן אפגעשטאנענע קינדער, עס איז געווען אויך א גרופע וועלכע האט זיך פארנומען מיט קינדער, מיט גאס קינדער פון מארק, פון די פארשידענע, מען האט אויכעט זיי אויפגעקליבן, געמיט פאר עטליכע מאל אין וואך, ספעציעל שבת, דורכפירן מיט זיי לעקציעס, לערנען זיי שרייבן, און צוגעוואוינען צו א אלגעמיינע ארבעט. אין ווילנע איז געווען. אַ ייִדישער לערער-סעמינאַר. צום באַדויערן האָט מען אים אין 27. יאָר, אויב איך האָב קיין טעות ניט, געשלאָסן. די פּוילישע רעגירונג איז ניט באַקוועם געווען צו האָבן אַ ייִדישן לערער-סעמינאַר, וועלכער דאס איז אונזער איבערזעצער וועלכער האט פארשפעטיגט. איך גרייט זיך צו געבן דעם פלאץ. I was taking another class, sorry. דו ווילסט קומען איבערזעצן? ער איז זיכער האט ער געלערנט ביי אונז. אזוי איז עס ביי איבערזעצן, נאך א האלבע שעה קומט א צווייטער. מיר וועלן אים מוחל זיין. דער לערער סעמינאר איז געווען זייער אויף א הייכן ניווא. איינער פון די אנפירער איז געווען דער לערער ביבער, וואס כ'וועל וועגן אים דערציילן שפעטער. אבער מ'האט געשלאסן דעם סעמינאר. עס איז געווען א סעמינאר אויכעט, ס'איז געווען, מ'האט געלערנט וועבליסטין, די וואס האבן זיך אין קינדער געגרייט אידישע קינדערגארטן, עס אין ווילנע זענען געווען קינדערגארטנס אויף אידיש. למשל איך בין געגאנגען אין קינדערגארטן דא אויף אוניווערסיטעט, ביז איצטער געדענק איך נאך די ווארט. אין איז די דאס וויל איך אייך זאגן אלגעמיין, אין ווילנע איז געווען אן אידישער פאליטעכניקום, עס איז געווען א מלוכישער פאליטעכניקום, עס איז געווען א אידישער פאליטעכניקום וועלכער האט געהערט צו ארט. איר ווייסט וועגן ארט? ניין? וועל איך אייך דערציילן שפעטער ווען איך רעד וועגן מיין משפחה. איז געווען, עס איז געווען, נו, ווילנע פארשטייט זיך איז באקאנט מיט ייוואו. וועגן ייוואו ווייס אפשר וועלן מיר רעדן שפעט אויב ס'וועט בלייבן וועל איך אייך דערציילן. דאס איז אין אלגעמיין. אה, איך וויל נאר זאגן אז אין די אידישע שולן איז געווען א סקאוטינג ארגאניזאציע. איך האב געלייענט אין אונזער ליטווישע פרעסע און מען שרייבט אז סקאוטן דאס איז א קאטוילישע זאך, דאס איז ניט ריכטיג, איך בין געווען א סקאוט. אין ווילנע, גערופט האט זיך ווין. איצטער מיר פלעגן קלייבן, מיר פלעגן גיין אויף עקסקורסיעס, זיך באקענען מיט די געגנטן ארום ווילנע, מיר פלעגן קלייבן צוקער פאר דער מלחמה געווען שטיקעלעך צוקער פלעגט מען פארקויפן, איז מיר פלעגן קלייבן צוביסלעך אין שטוב כדי אז מיר וועלן גיין אויף עקסקורסיעס זאל ביי אונז זיין צוקער. ס'איז מיט אונז זייער מיט אונז באקענט מיט די שטעטלעך ארום ווילנע, מיט די געגנטן ארום ווילנע, מ'האט אונז. געמיט זיך צו ערציען אין ליבע צו אידיש צו און צו אונזער לאנד, צו אונזער שטאט. מיר האבן, איך וויל נאך וואס וויל איך זאגן, אז מיר זענען זיך געמיט צו זיין פארבונדן איינע מיט די אנדערע, שילער פון אנדערע אידישע שולן. There was an effort that there should be a relationship, a knowledge of each other with other pupils from other schools. Should know each other. איך וויל אייך נאך זאגן, איז אפשר ווייסט איר וועגן דעם, אז אין ווילנע האט מען ארויסגעגעבן צוויי קינדער זשורנאלן. די גרינינקע ביימעלעך און חבר. דער רעדאקטאר איז געווען באסטאמסקי, די פרוי חיימסאן, וועלכע איז געווען מיין ערשטע לערערין, איז זי איז זיי האבן ארויסגעגעבן דעם זשורנאל. אין אויב איר וועט, איך קען אייך ווייזן אפילו אין אוניווערסיטעט אין ביבליאטעק האבן מיר פאטאגראפיעס פון די זשורנאלן. איך איצט. איצטער וויל איך אפשטעלן צוויי שולן וועלכע זענען מיר נאנט, די צוויי שולן וואו איך האב זיך געלערנט. דאס די ערשטע זאך די סאפיע גורעוויטש שול. סאפיע גורעוויטש איז געווען די ערשטע צייט איז דארטן געווען א מיידל פאר מיידלעך א גימנאזיע אין רוסיש אין די צארישע צייטן, און נאכער איז עס געווארן א אידישע גימנאזיע, נאר צום באדויערן אין די אין גלייך נאך דער ערשטער וועלט מלחמה זענען געווען דריי אידישע גימנאזיעס אין ווילנע. ס'איז געווען די סאפי גורעוויטש גימנאזיע, ס'איז געווען די רעאל גימנאזיע, און ס'איז געווען הומאניסטישע גימנאזיע. געבליבן איז נאר איינע, סאפי גורעוויטש איז געווארן א פאלקשול. די סאפי גורעוויטש גימנאזיע, איך בין אנגעקומען אין פאלקשול, ס'איז שוין דאן געווען די פאלקשול פון סאפי גורעוויטש. צום באדויערן איז סאפי גורעוויטש זי האט ניט געהאט קיין פוילישע בירגערשאפט, נאך א געוויסע צייט האט מען איר ארויסגעשיקט אין ראטן-פארבאנד. איך האב עטליכע פאטאגראפיעס פון סאפיע גורעוויטש שול פון צוועלפטער יוני דרייסיגסטער יאר. איר זעט נישט מיר האבן געשאפן א פאטא פון אונזער שול. דאס זענען געווען געאמעטרישע פארשידענע פיגורן, פארשידענע קאלירן. וואס איז דא אין מיר וועלן זען, זעט דא איז די פאן פארשידענע פארשידענע קאלירן. דאן וואס מיר האבן געמאכט די פאטאגראפיע איז שוין סאפי גורעוויטש ניט געווען אין ווילנע, מיר האלטן איר פאטאגראפיע. איך האב צוויי אזענע ווי די צוועלפטער יוני דריי און דרייסיגסטער יאר. די הויז איז פונקט אזוי ווי זי איז געווען אין דריי און דרייסיגסטן יאר, אזוי איז זי די זעלבע זאך איצטער. So this is the picture from. ווער איז איך האב אייך געזאגט אז מיר האבן געהאט פרעדקעס, די פרוי פון שבת, איך ווייס נישט אפשר איז אייך באקאנט איז די די פארוואלטערין איז געווען פרעדקעס גרושאווסקי, איר ווייסט א בארימטער אידישער ספעציאליסט כרושטשאוו, ער האט געלעבט אין פאראייניגטע שטאטן, און ער איז ער איז געווען האט ער געלערנט ביי אונז אין שול, ער האט זיך געלערנט, די מוטער איז געווען די פארוואלטערין פון אונזער שול, דא איז דא די פאטאגראפיע, אין ניין אין דער די צווייטע אין דער דאס איז זי, אהא. דאס איז דאס איז זי, אהא. דאס איז דער לערער ראבינאוויטש, דאס איז זיי אלע. דא דא בין איך אויך אויף פארשידענע, דאס איז פרעדקעס, פרעדקעס די פון זשורנאל גרינינקע ביימעלך מיין ערשטע לערערין, דאס איז ווען ס'איז געווען כרושטשאוו איז געווען אין ווילנע האב איך אים געגעבן, ער האט געמאכט א קאפיע פון דער פאטאגראפיע ווייל ער האט ניט געהאט קיין פאטאגראפיע פון דער מוטער פון די אמאליגע צייטן פון דריי און דרייסיגסטן יאר. דאס וויל איך אייך ווייזן, די פאטאגראפיע איז דא אין אסאך ערטער, דאס איז אנגעשריבן איין און דרייסיגסטער מערץ דריי און דרייסיגסטן יאר, דאס איז פורים, פורים, מיר פלעגן, כאטש מיר זענען וועלטליכע שולן געווען, אבער די יום טובים פלעגט מען ביי אונז אפמערקן. ביי אונז איז דא איז בין איך א כינעזערין דא יע דאס בין איך יע. דאס איז איך האב געהערט איז געווען א. פאר מלחמה טאקע ווייסליץ, א באקאנטער ארטיסט, דאס איז זיין זון. דאס איז דאס איז דער חבר וואס האט געגעבן פאטאגראפיע. פאראיארן זענען מיר מיט די סטודענטן וואס האבן דארט געלערנט, מיר זענען געגאנגען אין כותל באוויזנא, איז אויף די טרעפ זענען שוין איצטער, מען האט זיי געביטן, אבער אויף די נייע טרעפ האבן מיר געמאכט א פאטאגראפיע פון די פאראיאריגע סטודענטן. אויב אייך אינטערעסירט, איך האב די גענומען, איך האב עס, ס'מוז זיין דא אויכעט דא, פארשטייט, אויף די זעלבע טרעפ האבן מיר, דאס איז געווען דער דריי און דרייסיגסטער יאר, און דאס איז שוין געווען דער. דאס איז שוין געווען מיט 70 יאר ווייטער, דא האב איך געמאכט אויף די זעלבע טרעפ א פאטאגראפיע. און דא זענען דא אימיצער וואס האט דאן פאטאגראפירט פון די וואס זענען צוריקגעקומען. די פאטאגראפיע אגב איז אין אסאך ביכער איז זי דא. ס'האט זיך גוט און דאס איז אזא מין אנדענק. אגב, פון ישראל, איך ווייס נישט צו געדענקט די וואס איז פון די גאר גאר לינקע אין ישראל, פון די גאר לינקע פארטיי. א פרוי, זי איז א דעפוטאט. אוי, איך ווייס זיכער זי איז. צי וועלכע? דערצייל די מעשה און איך וועל אפשר געדענקען, איך ווייס נישט. דאס איז די מוטער. דאס איז די מוטער. וואס פאר א נאמען? אה? די נאמען, וואס איז די נאמען פון די? אין ישראל. א פאליטיקער? א פאליטיקערין? זי איז א דעפוטאט, זי איז גאר גאר פון די לינקע. ווער זאגט דאס? זהבה גלאון. זהבה גלאון. יע יע יע. זהבה גלאון. זהבה גלאון מרצ. זי איז געבארן אין ווילנע. יע, זי איז אין ווילנע. אגב, כאראקטעריסטיש פאר אידישע משפחות. זי, שיינעלע, מיין חבר'טע, איז א בונדיסטקע. פון די אלטע בונדיסטן, די משפחה. דער מאן אירער, אירער פאטער, גאר גאר רעכט. נו, און די טאכטער איז גאר לינק. דאס איז כאראקטעריסטיש פאר אידישע משפחות. דאס ער האט זיינע עלטערן האבן געארבעט ביים זאוד פון צמח שבת. אין דעם שטאט איז דא געווען א ארט, ער האט אין ארענדע גענומען די ערד, ער איז געווען א אגראנאם דארט, און א דאנק אים האב איך די פאטאגראפיעס, ווייל ער האט זיך באוויזן צו עוואקואירן, און די פאטאגראפיע, און ער איז נאך דער מלוכה געווען א פארזיצער פון א קאלכאז. ווי עס בייט זיך אלצדינג. איך וויל אייך אביסל דערציילן וועגן דער שול. קודם כל האט מען זיך געמיט אלץ דבר צו דערווייזן פראקטיש. מיר עסן פוטער, יע? מען קויפט אין קראם, אויפן מארק פלעגט מען קויפן פוטער, אבער ווי מאכט מען פוטער? מען האט געבראכט מילך, מ'האט אוועקגעשטעלט מילך זייערן, און מ'האט אראפגענומען די סמעטענע, אמאל פלעגט מען אין דארף מאכן פוטער אין אזוינע הילצערנע, מען פלעגט קלאפן, מען האט אונז געבראכט אויך און מיר האבן אליין געמאכט פוטער, איר פארשטייט מ'האט זיך געמיט אלץ צוצוגעוואוינען, אויפן הויף איז געווען א פלאץ, זומער פלעגן מיר דארטן שפילן אין פארשידענע באסקעטבאל און וואליבאל, און ווינטער האבן מיר אליין פארגאסן ארט מיר זאלן קענען אויף שליטלען, דאס פארן אויפן אייז, אויף גליטשערס. איך האב אייך באווייזן נאכער א פאטאגראפיע מיט גליטשערס זענען מיר. נו, און. כ'מוז אייך זאגן אז דערמאנט זיך ניט גאר קיין שיינע זאך. אלע, פארשטייט זיך, אויף יעדן הפסקה האבן מיר זיך געמיט אנצוטאן די גליטשערס, אמאל פלעגט זיין שיך אויסגעווען מיט אין די שיך איז געווען אזא מעטאלענע, די גליטשערס ניט אזוי ווי איצטער מיט שיך גלייכצייטיג, דאס איז געווען מען פלעגט אנטאן די גליטשערס ווייל אין די שיך האט מען געדארפט טראגן דעם גאנצן ווינטער, דאס איז געווען ניט קיין מעגליך צו קויפן אזוינע שיך, נו, און מיר פלעגן נאר ארויסנעמען די, אבער דער לערער פון מוזיק איז געווען זייער א גוטער. איז וואס האב מיר פלעגן מיר טון? אויף מוזיק פלעגן מיר זיצן אויף די לעקציעס אין די גליטשערס, און עס פלעגט אונז ארויסרופן צום טאוול, פלעגן מיר גיין אין די גליטשערס. ער איז נאך דער מלחמה איז געקומען פון מינסק דער רוסישער טעאטער, ער איז געווען דער מוזיקאלישער אנפירער פון רוסישן טעאטער פון מינסק, ער איז געווען אינגאנצן בלינד, ער האט אנגעפירט מיטן ארקעסטער, ניין, זי איז געווען א רעדאקטאר פון א צייטונג און פון אידישע. זענען מיר אוועק, מיר זענען צו אונז געווען א גרויסע שאנדע, ווען מיר האבן געזאגט ווער ער האט אונז געדענקט, די לערער האבן געדענקט די קינדער. אגב, איצטער ווייס איך ניט צי שילער גייען צו לערער צו אין שטוב. מיר זענען געגאנגען, מיר זענען געווען ביי רעגינע וויינרייך פלעגן מיר גיין אין שטוב. מיר זענען געגאנגען אין שטוב צו סאפי גורעוויטש, ווען אין ווילנע זענען קיין ליפטן ניט געווען, ווייניג הייך גרויסע הייזער מען זאל קענען זיך אויפהייבן, האט מען אונז אוועקגעפירט באווייזן ווי דאס זעט. סאפי מארקאוונע האט געלעבט אין א הויז וואו עס איז געווען צענטראל באהייצונג. זייער אין ווייניג הייזער אין ווילנע איז געווען צענטראל באהייצונג, איווענס, זי האט אונז אוועקגעפירט צו זיך אין שטוב ביי איר איז געווען און אונז געוויזן, אויף אזויפיל זענען מיר נאנט געווען מיט די לערער. אפילו דארטן וואו עס איז געווען אונזער פלאץ וואו מיר האבן פלעגן אויף גליטשערס פארן, און וואו מיר פלעגן זומער שפילן אין האט דער באלעבאס פון הויז באשלאסן צו אויסצובויען א שול, א בית מדרש, צו דער. מיר זענען געווען אויפגעבראכט, דאס איז דאך אונזער פלאץ, וואס פאר א רעכט האט ער? און דער כלל שילער, עלטערע פון אונז, האבן גענומען צעקלאפט די שויבן. ווי א ווי נקמה נעמען וואס מ'האט אין אונזער שול דאס געטון, די שטאט די שול שטייט די הויז שטייט איצטער אויך און דארט איז ארגאניזאציע עפעס וואס איז דאס איז געבליבן און ווען איך קום דארטן אויפן הויף איז דערמאן איך זיך ווי מיר האבן געזען מיר האבן זייער אינטערעסאנטע זאך. מיר האבן דורכגעפירט אין שול א ליטערארישן משפט. איך ווייס ניט, איר ווייסט ווער עס איז וואנצע שווייג? ווייסט איר אזא מין זאך? נו, וואנצע שווייג, ניין? דאס איז א געשיכטע פון א אידישן אינגעלע וועלכע די מאמע איז פרי געשטארבן און די נייע פרוי פון דעם פאטער האט אים ארויסגעטריבן פון שטוב, ער האט געשוויגן, ער איז געווען א טרעגער, געהונגערט, זייער שטארק זיך געמאטערט, און ער האט געשוויגן. בונצע שווייג געשוויגן. איך האלט אפשר וועט איר ביי איך ווייס ניט צי אין אייער פראגראם איז דא בונצע שווייג צי ניט, ביי אין אייער קלאס ניט מסתמא. ביי אברהמען האב איך ווייס איך ניט, מיר דארפן פרעגן. נו, איז שפעטער האט אים איבער איז געפארן א. פול מיט מענטשן, און שיער ניט ארויסגעווארפן דעם באלעבאס. ער האט אפגעהאלטן, ער האט געראטעוועט דעם באלעבאס, אבער דער זעלבער באלעבאס איז אים אריבערגעפארן. ער איז געשטארבן, און ער איז אויפן משפט ביי גאט. ער איז מ'משפט אים און מען דערציילט דעם לעבן זיינעם. דוכט זיך וועגן מיר רעדט מען. אבער דאס, און ער דערמאנט זיך דאס אלץ וואס מען דערציילט. גוט, אבער שרעקליכע, אפשר עפעס שלעכטס וואס איך האב געטון וועט מען זאגן. קיינער האט קיין שלעכטס ניט געטון. האט די געזאגט. און מען פרעגט אים, זאג מיר, דו וועסט זיצן אויפן שטול פון גאט, זאג מיר, וואס ווילסטע? דו האסט אזויפיל געליטן, וואס ווילסטע? אלץ וואס איך קען בעטן, יע, איך וויל יעדן טאג אינדערפרי א הייסע בולקע מיט מילך. עס איז געווען א משפט, מיר די שילער, און ס'האט אזוי באקומען אז די אינגלעך האבן אים פארטיידיגט, אלע מיידלעך האבן אים באשולדיגט, אבער מיר זענען געווען עדות, כדי צו זיין א עדות, כדי דערווייזן אז דער פאקט איז אזוי, האט מען געמוזט זייער אסאך לערנען. וועגן דעם האבן געקלערט אונזערע לערער, יעדן פאקט וואס מיר האבן געוועלט דערווייזן, מיר האבן זייער אסאך ביכער דורכגעלייענט פאר דער צייט, ווען מיר האבן געזאגט ער איז דאס און דאס, ער איז געטון אין שלעכט, אהא, אין דעם און דעם בוך איז דאס אנגעשריבן. דאס איז, איר פארשטייט, דאס איז זייער וויכטיג וועגן ליטערארישן משפט. דאס איז אזא איך איצטער אין די שולן איז עס קיין זאך ניט. איר ווייסט, שילער האבן ניט שטארק ליב צו לייענען, אבער דאס האט אונז געצוואונגען, דאס איז געווען די סיבה וואס מיר האבן אזויפיל געלערנט. דאס איז פשוט א ביישפיל פון דער ווי מיר האבן אין שול געלערנט. עס מיר פלעגן פארשטעלונגען שטעלן. ס'איז געווען זייער אקטיווע ארבעט, אבער די שול אונזערע, אה, דעם ערשטן מערץ, דאס איז געווען דער יום טוב פון אונזער שול. און ווען מיר האבן זיך שוין ניט געלערנט אין סאפי גורעוויטש, ווען מיר זענען אוועק אין רעאל-גימנאזיע, פלעגן מיר אומבאדינגט קומען דעם ערשטן מערץ אין אונזער שול, דאס צו פייערן דעם טאג פון דעם יום טוב פון אונזער שול, אזוי איז זי אונז נאנט געווען. מיר זענען אריבער אין רעאל-גימנאזיע. אין רעאל-גימנאזיע האבן מיר געלערנט פינף שפראכן. ווען איצטער דערצייל איך אונזערע, איך טרעף זיך זייער אפט מיט שילער, און אין דייטשלאנד און אין אסאך ערטער בין איך געווען. איך פאר צוריק האלאקאוסט איז ווען איך זאג זיי פינף שפראכן איז אז די צווייטע שפראך צו לערנען איז שוין א פראבלעם. מיר האבן געלערנט אידיש, מאטעמאטיק, פיזיק, כימיע, ביאלאגיע, אלץ אין אידיש. מיר האבן געלערנט, אגב, דורך אידיש האבן מיר זיך באקענט מיט דער וועלט ליטעראטור, ווייל עס זייער אסאך איז דא איבערזעצונגען געווען אין אידיש. אגב, אין ביבליאטעק האבן מיר אין 1905 יאר דאך ארויסגעגעבן אין פאראייניגטע שטאטן שעקספיר אויף אידיש. איך האב דאס אין ביבליאטעק, כ'האב געארבעט אסאך יארן אין ביבליאטעק און אינסטיטוט דערביי. פארשטייט? מיר האבן געלערנט אביסל עברית, נאר אשכנזית, ניט ווי מען רעדט איצט אשכנז. שפעטער האבן מיר געלערנט פויליש, ווייל ס'איז פוילן געווען. מיר האבן געלערנט ענגליש, אבער ביז אונזער קלאס. האט מען געלערנט דייטש אין גימנאזיע. היטלער איז געקומען צו דער מאכט, האט מען באשלאסן אז מיר וועלן לערנען ענגליש, און די לערערין איז אוועקגעפארן אין לאנדאן, און מיר זענען געווען זייער שטאלץ וואס מיר זענען אין די ווייניג שולן האט מען געלערנט ענגליש, מיר האבן געהאט א ליד, איינער פלעגט זאגן איין שורה, די צווייטע די צווייטע שורה, מיר פלעגן גיין אין גאס מען זאל מיינען אז מיר רעדן ענגליש. מיר האבן אגב ניט שלעכט געקענט. און די פיפטע שפראך איז געווען לאטיין. כ'ווייס ניט צי אימיצער פון ווארט האט געלערנט לאטיין. מיר האבן זייער שטארק ניט ליב געהאט, ווייל מען האט געדארפט זייער אסאך לערנען אויף אויסווייניג. ביז איצטער געדענק איך נאך. און מיר האבן די לערערין גערופן די שלאנג. און אז זי פלעגט אנטון א נייע בלוזקע, א יאקעלע, פלעגן מיר זאגן, די שלאנג האט געביטן די הויט. אבער ניט קוקנדיק אויף דעם, פלעגן מיר גיין, אז זי איז קראנק געווען, זענען מיר געגאנגען צו איר אין שטוב, מיר פלעגן אונזער לערער באגריסן. און איך וויל אייך זאגן איין זאך, וואס פאקטיש האב איך עס געדארפט דערציילן אין דער צייט פון האלאקאוסט. אין געטא זענען די באדינגען געווען שרעקליכע, מיר האבן געהונגערט, ספעציעל די לערער אונזערע וועלכע זענען ניט געגאנגען ארבעטן אויסער דער שטונד, און מיר די שילער פון רעאל-גימנאזיע האבן באשלאסן צו העלפן אונזערע לערער. מיט וואס האבן מיר זיי געקענט העלפן? א פארפרארענעם קארטאפל, אביסל שאלאכץ פון קארטאפל, א לעפעלע וועלכע ניט איז ברויטן אין מארק, דאס איז געווען מאראליש, דאס איז נישט געווען, און אזוי האט זיך באקומען אז מיין גורל איז געווען אז איך האב געדארפט דאס איר אוועקטראגן, דאס וואס איר מיר האבן, יעדער איז געגאנגען צו אן אנדער לערער. אַז איך בין געקומען צו איר, זאָגט זי צו מיר, צו דער שלאַנג, די קינד, די שילער געדענקען מיר. איר פֿאַרשטײט, אַז מיר איז געװען אַ גרױסע שאַנדע. מיר איז געװען זײער ניט אָנגענעם. איר שטעלט זיך פֿאָר, אַז זי איז געשען, אַז זי איז לעבן געבליבן. זי איז געווען אין אַ סך לאַגערן. זי איז לעבן געבליבן און איז אַוועקגעפֿאָרן פון שטוטהאף, דער לעצטער לאגער וואו זי איז געווען, זי איז אריבער געפארן אין לאדזש, און מיינער אונזערע א שולחבר פון קלאס וועלכער איז אוועק געפארן אין אין פוילן, פשוט געפארן, און מען האט אים געזאגט אז בעצי, אז זי, די שלאנג, אז זי לעבט, איז ער גלייך אוועק צו איר. די ערשטע פראגע איז געווען אז מיר פלעגן זיך טרעפן נאך דער מלחמה, ווער איז לעבן געבליבן? און ווען מען האט איר געזאגט אז איך בין לעבן געבליבן, האט זי געזאגט אז אין די שווערסטע צייט אין די לאגערן, דער געדאנק אז די שילער האבן איר אין וועגן מיר געקלערט, דאס איז פאר איר געווען מאראליש, ווייל די דייטשן האבן אונז ניט נאר פיזיש געוועלט אומברענגען, זיי האבן אונז געוועלט אומברענגען אי מאראליש, מיר זענען דאך ניט קיין מענטשן. איר פארשטייט? און ווען איך טרעף זיך מיט שילער און סטודענטן, ספעציעל אין דייטשלאנד, כ'האב קיין דייטש ניט געלערנט, נאר כ'האלט אז אין גיכן וועלן אלע דייטשן אידיש רעדן. איז און איך דערצייל אייך, דעם מענטש האט מען ניט געקענט אומברענגען. איר פארשטייט? פשוט ווי א ביישפיל, כאטש מיר האבן איר די שלאנג גערופן, און אזוי דאס געלערנט. דאס וויל איך אייך זאגן וואס איז ניט. איצטער אין רעאל-גימנאזיע איז זיער געווען זייער א הייכער ניווא. ניט אומזיסט אז מען פרעגט מיר וואו האסטו זיך געלערנט, און איך זאג אין רעאל גימנאזיע איז דאס געווען, מיר האבן געהאט זייער א הייכן ניווא פון ליטעראטור, פון אלץ, מיר האבן זיך באקאנט מיט פארשידענע זאכן, עס איז געווען א גרויסע ביבליאטעק, 10,000 ביכער אין געווען ביי אונז אין די ביבליאטעק פון רעאל גימנאזיע. אין ייִדיש, אין העברעיִש, אין פּויליש, דײַטש, ענגליש. עס איז געווען בײַ אונדז אַ זייער אַ גוטער כאָר, גערשטיין-כאָר. אגב, דאס איז געווען דער לערער וואס האט ביי אונז געלערנט די ערשטע 2 יאר אין גימנאזיע, האט ער מיט אונז געלערנט אידיש ליטעראטור, און ער האט אנגעפירט מיטן כאר. איך געדענק נישט, אבער זייער א שיינער מענטש ער איז געווען. ער איז געווען, מיר האבן געהאט, פלעגן אויכעט די אוונטן זיך פארנומען ליטערארישע זאכן. מיר האבן געקעמפט אין פאר דער מלחמה, ווי אין יעדער לאנד, פלעגן אויך ארויסגעגעבן, ווי מען רופט עס איצטער, די געלע צייטונגען, די פארשידענע שונטער. ס'זענען געווען צייטונגען וואס פלעגן שרייבן כדי מען זאל זיי קויפן, פלעגט מען יעדער טאג אונטן אין ווי די צייטונג גייט דרוקן א ראמאן, און עס וועט זיך די שורה ענדיגן און ער האט געזאגט דאס. וואס ער האט געזאגט האט מען געדארפט לייענען ווייטער. מיר אין שול האבן געמאכט אויך א משפט אויף די צייטונגען. איך געדענק ס'איז געווען א עפעס אזא מין זאך, סאבינא האט זיך דאס גערופן, איז געווען ביי אונז א משפט, מיר זענען ארויסגעטראטן צווישן די שילער. אגב, אין ווילנע זענען געווען פיל אידישע צייטונגען. מיר פלעגן, ס'איז געווען אידישע צייטונגען, דער פאפולער קולטורע איז געווען ווילנער טאג. דער רעדאקטאר פון ווילנער טאג איז געווען זלמן רייזן. איר ווייסט מסתם אברהם רייזן, א שרייבער וועלכער האט געלעבט אין פאראייניגטע שטאטן, און שרה רייזן, א שוועסטער וועלכע איז א פאעטעסע געווען. און זלמן רייזן האט איז געווען דער רעדאקטאר פון טאג. מען פלעגט אים אויך קאנפיסקירן עפעס ניט אזוי אנגעשריבן ווי ס'איז געפעלן געווארן די רעגירונג, איז היינט איז דאס געווען דער טאג, אין א געוויסע צייט האט דאס געווען אונזער טאג, א טאג. צום באדויערן איז דער גורל פון זלמן רייזן געווען זייער א שרעקליכער. ער האט אין זיינער צייט געשריבן ווען ס'איז געווען די משפטן אין ראטן-פארבאנד אין 36סטן און 37סטן יאר, האט ער זיך אויסגעדריקט ניט אזוי גוט וועגן ראטן-פארבאנד, און אז זענען געקומען די סאוועטן פאר דער מלחמה, האט מען אים ארעסטירט און מ'האט אים געשאסן. דארטן וואו ער האט געוואוינט אויף באסאנאוויטשוס איז דא א טאוול אויף אידיש און אויף ליטוויש, אגב אין ווילנע זענען אלע טאוולען וואס עס זענען דא אויף אידיש און אויף ליטוויש, אין קאוונע זייער אסאך אויף עברית און אויף ליטוויש. ווילנע איז מער אידישע שטאט געווען. עס איז געווען דער טאג, עס איז די צייטונגען פלעגט מען ברענגען אין שטוב, מיינע עלטערן פלעגן אויסשרייבן דעם טאג, און אינדערפרי פלעגט מען ברענגען. מען פרעגט ווער איז דארטן, פלעגט דער וואס האט טראגן די צייטונגען זאגן, דער קולטור טרעגער. ווי איך האב געזאגט אז איך געדענק, מיר געדענקען אונזערע לערער. ווען איך האב, עס איז ארויסגעגאנגען אין פאראייניגטע שטאטן א יזכור בוך וועגן די צישול לערער, די לערער וואס האבן געארבעט אין די אידישע שולן אין פוילן, און דארטן זענען דא, אגב איינע פון די רעדאקטארן פון דעם בוך איז רעגינע וויינרעכט. און זי האט ארויסגעגעבן דעם דארטן איז די אלע די פאטאגרא די געשיכטע פון אונזערע לערער. דאס מיר האבן געהאט אין שול. לאבאראטאריעס פון ביאלאגיע, פיזיק, כימיע, וואס איז דאס ווייזן? יע, מיר האבן געהאט ביבליאטעק האב איך אייך געזאגט, מיר האבן געהאט זייער איך האב אביסל פאטאגראפיעס פון רעאל-גימנאזיע. קודם כל איז דאס א אינטערעסאנטע פאטאגראפיע, איך וועל באלד ווייזן, דא אנגעשריבן רודניצקער 6, דאס איז געווען וואו די גימנאזיע איז געווען, דאס איז אין ישראל, האבן זיך אויפגעקליבן שילער פון אונזער גימנאזיע, דאס איז געווען דער אכטער מאי 63סטן יאר, און דא איז יעדערער מיט א נומער, און דא איז אנגעשריבן ווער דאס איז. אזא מין פאטאגראפיע האט מען אויך געמאכט אין די פאראייניגטע שטאטן. כ'האב איר ניט געבראכט און דאס איז רודניצקער 6. דאס איז זייער אזא מין אינטערעסאנטע פאטאגראפיע וואו די שילער פון גימנאזיע האלטן זיך ביז איצט און ס'איז שוין כמעט קיינער ניטא. דאס איז די פשוטע פאטאגראפיע. דאס איך האב אייך געזאגט אז מיר זענען אין א בליטשער. דאס איז א גרופע פון מיין קלאס מיט גליטשערס. דאס איז זיכער פשוט פאר א אינטערעסאנטע פאטאגראפיע פון דאס איז 37סטער יאר. דאס איז 37סטער יאר. אגב, דער רב האט זיך געלערנט מיט מיר איינער פון די שילער, ער איז געווען געפערליכער שטיפער, ער פלעגט די לעקציע זייער, און די מאמע האט אים אמאל געזאגט אז אויב דו וועסט ניט פאלגן וועלן מיר דיר צעדרייען דורך א מאשינקע מאכן פון דיר קאטלעטן. ער פלעגט מיר זיך די גאנצע צייט מיט דעם רייצן ווען וועלן מיר מאכן קאטלעטן. און דער סוף איז געווען אז ער האט חתונה געהאט, ער האט געלעבט אין ישראל מיט א פרוי וואס האט אים זייער שטארק געהאלטן און נישט געלאזן זיך געוואנדעווען מיט דער גורל פון די מענטשן. איך ווייס ניט, איר ווייסט ווער איז אפאטאשו? אפאטאשו, א אידישער שריפטשטעלער. דאס איז אויפן הויף פון רעאל-גימנאזיע. אז פלעגן קומען צו אונז געסט, פלעגן מיר, דאס איז אפאטאשו פון אמעריקע, פאראייניגטע שטאטן, געקומען. דאס האט ער יעצט, דאס איז אט איז אפאטאשו. ווען ס'איז באקאנט אין די פוילישע וועלדער. נו, דאס איז אונזער, א דאס איז אהרן מארק. ס'איז געווען אהרן מארק, דאס איז אין ווילנע. ס'איז דא א מארק א צווייטער וואס האט אין ליטע. דאס איז אהרן מארק, ער איז געשטארבן פאר די מלחמה. דאס איז דער הויף פון רעאל גימנאזיע. איצטער שטייט דארטן א דענקמאל, מ'קען דורכגיין, געווידמעט די אומגעקומענע אידן אין געטא. דורכן טעאטער דאס דארף מען גיין, דאס איז שוין. דאס פשוט וויל איך זאגן אז אלע איצטער אלע פאטאגראפיעס וואס מיר האבן געמאכט אויפן הויף פון גימנאזיע האבן מיר געמאכט איר זעט א ביים דאס איז פארשידענע צייטן דאס איז פארשידענע לערער און דאס איז דעם ביים פארוואס ווייז איך אייך דעם ביים ווייל אין געטא איז עס געווען דער איינציגער ביים, און די עלטערן פלעגן פירן די קינדער באווייזן ווי עס זעט אויס א ביים, און אזוי האט ער אבער באקומען אז מיר אין שול אין רעאל גימנאזיע פלעגן זיך שטענדיג פאטאגראפירן די ביימער, דערפאר ווייז איך עס, דאס איז אין אויף אונזערע קלאס. נו, דאס איז גערשטיין וואס כ'האב אייך געזאגט, דער לערער וואס האט א כאר געפירט אין גימנאזיע, און אין געטא האט ער אנגעפירט מיט א כאר. אין גימנאזיע. האבן מיר געטראגן, יעדע שול האט געהאט א נומער אויפן מאנטל, יעדע שול א נומער, און חוץ דעם האט מען אנגעדארפט גיין אומבאדינגט מיט די היטל, און מיר האבן זייער ניט ליב געהאט, פרילינג פלעגט זיך פלעגט מען די היטל אראפנעמען, פלעגט מען דערזען עס עס גייט א לערער, פלעגט מען גלייך די היטל אנטון אויף צוריק. אין גימנאזיע האבן זיך ביי אונז געלערנט ניט נאר שילער פון ווילנע, נאר אויך פון די, כאטש ניט וועגן די שטעטלעך ארום, נאר אויכעט פון אסאך ערטער פון פוילן. פון ביאליסטאק האבן זיי געלערנט, זיי האבן געלערנט פון פינסק, ווייל דאס איז געווען, איז געבליבן אין פוילן די איינציגע אידישע גימנאזיע זענען מיר געווען, דערפאר האבן מיר זיך, האבן זיך ביי אונז געלערנט אסאך שילער. דאס איז אויכעט אויף א שפאציר, נאר דא איז אנגעשריבן אין ווערק, דינסטיג דעם אכצנטן יוני ניין און דרייסיגסטן יאר. ניט אויף אלע פאטאגראפיעס זענען די. און דאס איז פשוט ווי איך אייך זאג. דאס איז דער לערער פון ביאלאגיע ביבער איז געווען אין זיינער צייט דער דירעקטאר פון אידישן לערער סעמינאר. דאס איז זיין פאטאגראפיע. דאס איז ביבער. אה ניין דאס איז. דאס איז אן אנדער פאטאגראפיע. דאס איז סטוליצקי. דאס בין איך. ביי איר האב איך אסאך פאטאגראפיעס באקומען. דאס מהרש"ק איר פאטער איז געווען א פארוואלטער אין א אידישע פאלקשול פאר אינגלעך אין ווילנע. זי האט אין קאנאדע געלעבט. איך האב זיך נאר באוויזן מיט איר צו טרעפן. וואס וויל איך אייך נאך זאגן? אז אויך איך האב אייך געזאגט אז ס'איז ביי אונז געווען דאס איז א כעמישער קאבינעט, פשוט איר זאלט אויב איר ווייסט, בונדיזם איז געווען איינער פון די ארגעניזאטערן, פון די גרינדער איז געווען קאן ווירגילי. דאס איז זיין טאכטער חיה'לע. בובע האט מען גערופן ווייל די מוטער איז געשטארבן, די מוטער איז געשטארבן פון איר געבורט, און דער ברודער קרעמער. דער ברודער, איך האב זיין בוך אפילו אין ביבליאטעק, ווייל ער איז געבליבן לעבן אזוי ווי אין מינסק. דאס איז די לעצטע פאטאגראפיע וואס איז פון אונזער קלאס, צופעליג איז זי געשען. דאס איז, ווייטערדיגע האב איך נישט געקראגן. דאס איז די לעצטע פאטאגראפיע וואס איז ביי אונז געבליבן. צום באדויערן בין איך די איינציג לעבן געבליבן מיט דא אויך קיינער ניטא. סטוליצקי האט זיך עוואקואירט און ער איז געשטארבן אין רוסלאנד פון הונגער. דאס האט מען שוין געוואוסט. איצטער וויל איך אייך נאך זאגן, אין ווילנע איז נאך געווען פאך-שולן אידישע, פאר פרויען איז געווען הילף דורך ארבעט, האט ער עס גערופן, דארט האט מען נאר פרויען, דארטן האט מען געלערנט זיך היטלעך מאכן, וועש, נייען, שניידער, געווען, דאס איז געווען אין ווילנע. אין ווילנע איז געווען ארט, ארט דאס ארגאניזאציע וועלכע איז געשאפן געווארן נאך אין. אין צארישע צייטן, וועלכע האט זיך און די פראגע איז געווען אויסלערנען א פאך די יוגנט. עס איז געווען אויכעט נאר אין פוילן איז געווען נאר אין ווילנע, געלערנט האבן זיך דארטן נאר אינגלעך, דארט נעבן עלעקטראמעכאנישע, מיין פאטער איז געווען אינסטרוקטאר אין עלעקטראמעכאנישע, ס'איז געווען סטאליעריי, ס'איז געווען מעבל מאכן, זייער אגב דאס איז לעבן דער קהילה איצטער איז דארטן א טעכנישע שול, דארטן האט מען אויך געדארפט צאלן פארן לערנען, און צאלן די לערער פלעגט מען פון די געלט וואס מען פלעגט באצאלן, און עס האט אויך ניט אריינלאזן, און אז דארט מען האט ניט געהאט קיין מעגליכקייט צו צאלן די לערער, האט מען, פלעגט מען פארשרייבן אויפן ביכל, און עס איז געווען, מען האט, ס'איז געקומען אין איין מאל א גרופע פארשטייער פון פאראייניגטע שטאטן פון ניו יארק, און מען האט אפגעמאכט מיט די לערער א געוויסן פראצענט האט מען זיי באצאלט. איר געדענקט נאר אז פאר די געלט וואס מיין פאטער האט באקומען איז פארן פאטער און פאר די מוטער האט מען אויפגענייט ווינטערדיגע מאנטלען. דאס איז געווען די שול. עס איז געווען נאך אין ווילנע זענען געווען פיל ביבליאטעקן. בארימטע מפיצי השכלה ביבליאטעק. די ביבליאטעק איז געווען אין געטא. דארט וואו ס'איז די ביבליאטעק אין געטא, אז איך וועל דערציילן וועלן געטא וועל איך דערציילן די ביבליאטעק. איך האב א דאקומענט אז איך בין געווען א לייענער אין געטא ביבליאטעק, מ'האט אין ארכיוו געפונען, דאס איז פאר מיר אויכעט זייער אזא מין די ביבליאטעק. אין ווילנע איז געווען א אידישע קאנסערוואטאריע. עס איז געווען א קאנסערוואטאריע א מלוכישע, עס איז געווען א אידישע קאנסערוואטאריע. עס איז געווען, איך האב אייך געזאגט, כאר, עס איז געווען סלעפס כאר. סלעפ איז געווען אויכעט אין געטא געווען סלעפ. עס איז געווען גערשטיין כאר. עס איז געווען א רייכע רייכע קולטורעלער לעבן, למשל אין ביבליאטעק מפיצי השכלה זענען געווען 20,232 ביכער, איך האב געפונען אין דאקומענט אין אידיש 9532. פשוט איך אין קינדער ביבליאטעק איז געשאפן געווארן אין 1909 יאר, עס איז געווען א לייען-זאל אין 37סטן יאר האב איך געפונען האבן 11,000 קינדער גענומען ביכער און גענומען 13,000 ביכער. איך ווייס נישט צו עס באווייזט די דער ליבע צו לייענען. אין קינדער ביבליאטעק איז זייער געווען א לייען-זאל, און דארטן קינדער פלעגן אפט קומען די לעקציעס מאכן, ווייל אין שטוב, ניט אין יעדער שטוב איז געווען די מעגליכקייט דאס. איצטער זעצט איבער און וועלכע פראגעס איך האב אייך פארמאטערט. א דאנק. א דאנק. קיין פראגן ניט זייט איר, כ'האב אייך פארמאטערט און קיין פראגן זענען נישט געקומען. אוודאי, אוודאי. די קומענדיגע אונזער טרעפונג איז וועט זיין וועגן געטא. קיין פאטאגראפיעס האב איך ניט פארשטייט זיך, נאר איך וועל אייך דערציילן דאס וואס איז געווען אויף אמת. ווייל ווען מען שרייבט שרעקליך וואס איך לייען, איך האב היינט צופעליג געפונען דא. אַ דאָקומענט, מע וועט נאָך אײַך לייענען וועגן פּאַרנאַר אַ לעקציע, אַז ס'זענען אומגעקומען אין פּאַרנאַר 70,000 אַלגעמיינע מענטשן, און אין דעם אַ העלפֿט ייִדן. עס זענען אומגעקומען. ס'דא מענטשן וואס ווילן דערווייזן אז ווייניגער זענען אומגעקומען, דו פארשטייסט? און ס'דא זייער אינטערעסאנט מאטריאל ווען איז ביי אונז די קומענדיגע לעקציע, באלד א קוק טון, יע, די קומענדיגע איז דעם 27סטן, יע, דאס איז פרייטאג אויכעט די זעלבע זאך 2:30, און דארף איך ליינען וועגן געטא. און דעם קומענדיגן דעם 31סטן יאר וועגן פארטיזאנער. So there is two additional meetings, one. איך האב די פראגראם. דער נומער פון די צימערן קען זיך בייטן, איר פארשטייט אז עס. יא, okay, דאן. יא, וואס וויל וואס? זי האט געוואלט עפעס פרעגן וועגן פארטיזאנער, אבער. איך האב ספעציעל דערציילט. איך בין געווען. Okay. ביז נו, ווען מיר וועלן רעדן וועגן געטא, וועל איך אייך דערציילן וועגן די שולן אין געטא. איר ווייסט מסתמא סוצקעווערס ליד די לערערין מירע. ניין, איך האב עס אפילו אין ענגליש דארף דאס נעמען, און אין עברית וועל איך די שוועסטער פון מיר האבן איבערזעצט. מען דארף די פאטאגראפן? ניין, נאר ביי מיר. כ'ווייס נישט, דאס איז גוטע.